Ныр хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг ралӕууыд, цавӕр хъуыдытӕ баззад нӕ уазджытӕм, уый тыххӕй радзурдзысты сӕхӕдӕг. Абон сты нӕ студийы. Швейцарийы минӕвар Козаты Владимир ӕмӕ этнолагерь аразджытӕй иу Цориты Зауырбег. Уӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Владимир, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг фарста уыдзӕн дӕумӕ. Ир дӕ архайдтай ацы этнолагеры. Радзур ма нын, цы дзы бахъуыды кодтай ӕмӕ дзы цы базыдтай ногӕй, уый тыххӕй. Ӕз фыццагдӕр стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын организатортӕн мӕ нӕ министерствотӕн, кӕй сорганизовать кодтой ацы лагерь. Мӕ фӕнды зӕгъын, ӕз бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, федтон ирӕтты Сирия, Гуырдзыстонӕй. Мӕ нӕ культурӕ бамбӕрстон сӕ несмотря на то, что иннӕ рӕстӕг сӕм иуылдӕр ирӕттӕ стӕм ӕмӕ ацы этнолагеры фӕрцы уединиться скодтам. Фыццаг хатт архайдтай этнолагеры? О, ацы аз этнолагеры тыххӕй базыдтон ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыди, кӕй мӕ фӕхуыдтой. Йӕ аразджытӕн иугӕр бузныг зӕгъӕм, Зауырбег, ды дӕ аразджытӕй иу, радзур ма, куыд цӕттӕ кодтат уыцы этнолагермӕ? Ачандз министерство махӕн равардта ечбарӕн, мӕнӕн ме мбӕлттӕн, цӕмӕй этнолагерь Алайнаг фӕд исаразӕн. Ӕрӕмбырд кодтан адӕн, ма нӕ фӕндтӕ исӕнхӕст кодтан, мах сӕ алли кӕмтти дӕр баластан, Дигор коми дӕр адтӕнцӕ, Курттати коми дӕр адтӕнцӕ, Цхинвалмӕ дӕр сӕ баластан. Ӕнӕуой махӕн нӕ фӕндтӕ медӕгӕ адтӕй. Мах фӕндадтӕй, цӕмӕй ирон адӕн ӕндӕр паддзахти ка цӕруй, ӕндӕр сахарти ка цӕруй, етӕ кӕрӕдзей базононцӕ хуӕздӕр, цӕмӕй хӕтӕлтӕ сӕмӕ ес, сӕ нимӕдзтӕ кӕрӕдземӕн раттонцӕ ма идарддӕр ечи бӕсти цӕронцӕ. Е адтӕй нӕ фӕнд, ма исӕнхӕст кодтан. Бамбӕрста. Владимир ер сӕйраг нысан Зауырбег загъта, у кӕрӕдзи базонын, цӕмӕй дарддӕр иузӕрдион уӕм. Ды базыдтай уым, хӕлӕрттӕ дын фӕзынди, мӕ ныр дарддӕр фидӕнмӕ иумӕ ныхас кӕндзыстут, иумӕ дарддӕр. Эн бирӕ лӕппутимӕ базонгӕ дӕн чызджытимӕ дӕр. Мӕ зӕрдӕйы баззадысты бирӕ адӕм. Эн иу бинойнӕгтӕ уыди Турция, фӕлӕ сӕрӕнч Нидерландты. Мӕ уыдонимӕ общаться кӕнджыстӕм Европӕ мидӕг тыххӕй нӕ кӕрӕдзимӕ ӕввахс Én Казахстаны дӕр базыдтон иннӕ ирӕттӕ ӕмӕ сорсӕмбылты никӕм ахъуыды кодтон, сӕ уыцы бӕстӕты искӕй ирӕттыл сӕмбӕлджан. Фӕлӕ сордофтӕ. Ахӕм хъуыды фӕзынди кӕрӕдзимӕ уазӕгуат ацӕуӕд. О, кӕрӕдзимӕ уазӕгуат сӕвджыстӕм ерын мӕ кӕрӕдзи фылдӕр бынджыстӕм. Ер кӕрӕдзи базонын уӕлдай ма загътон ӕй, арӕзтад алыхуызон дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ахуыр кодтой национ культурӕйы ӕмӕ ӕгъдӕутты сусӕгдзинадыл. Ды цы базыдтай уыдонӕй? Ин фыццаг хатт мӕ сӕрды мидӕг астӕн Дыгуры коммӕ. Ма уым сӕгъдӕуттӕ федтон, иннӕ комты никӕнӕ федтон. Эн фынгыл дӕр куыд бадын, чи уым ӕндӕр хызӕн у, мӕ хъуыдарӕг уым ӕндӕр хызӕн. Мӕ Ирыстоны мидӕг, йӕхи мидӕг специфичный культура ис, кӕсы тынг интересный мӕ мах дӕр ӕй фыццаг хатт федтам. Мӕ дарддӕр кӕсы ирӕттӕ сӕвджысты Ирыстонмӕ, уыдон дӕр иуӕй зонджысты. Мэр Владимир, ды дӕхӕдӕг цӕрыс Швейцарийы. Ӕмӕ уым ирон ӕгъдӕуттӕ куыд ӕххӕст кӕнут, ирӕттӕ, уым цӕрӕг ирӕттӕ? Уым цӕрӕг ирӕттӕ нырма нӕ кӕрӕдзимӕ нӕ бамбӕлдыстӕм, уый тыххӕй мӕ нырма асалц базыдтам сӕджы ирӕттӕ сӕр. Мӕ хъуымӕ асалц сӕмбӕлӕм, иу-иумӕ мӕ райдам уже нӕ кӕрӕдзимӕ вахсты общаться кӕнӕм. Мӕ мӕ хъуыдытыл ис ирон ӕгъдау мах продвигать кӕнджыстӕм фылдӕр, уый тыххӕй ӕмӕ сомбон уже кӕнӕдӕр сывӕллӕттӕ фӕзынджынис, кӕнӕдӕр йӕ бинонтӕ ӕмӕ нӕ ирон зиан хъуамӕ ма рох кӕнӕм мах. Зауырбег ӕрфарст дӕумӕ этнолагерь фӕци, исты хатдзӕгтӕ скӕнынӕн хъуыды ис зӕгъӕн? Ӕнӕмӕнг хатир ма корун, мӕнӕ Вова Дигоркоми туххӕй куд загъта, ема адтӕй Задӕлескинӕн бӕрӕгбон, ӕма гъеуой бавдесун кодта нӕ адӕн, хъӕбӕр берӕ адӕн ӕрӕмбурд ӕнцӕ ӕма ӕцӕгӕйдӕр нӕ иуазгутӕ, нӕ адӕнӕн сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй ечи бӕрӕгбон. Ӕнӕуи этнолагери туххӕй ба ма ечи барӕ нӕуӕгӕй бабӕй махмӕ ку рхауа иннӕ анз, уӕд мах никки хуӕздӕрӕй бавзарджиан исаразун ачи анзӕй. Уомӕн ӕма уӕддӕр фӕндуй нӕ фӕндуй, фал чидӕр минкъий рӕдудтӕ фӕууй, ма сӕ гъӕуй исраст кӕнун, иннӕ анз гъӕуама никки хуӕздӕр уа. Ӕмӕ уый куыд бамбаргӕ, ома махмӕ куы рхауа уый, ома ӕндӕр исчи дӕр ма уыдзӕн йӕ митинггӕнӕг? Цӕй медӕгӕй фарста гъӕуй рамолун барӕ, уомӕн ӕма, зӕгъӕн, ес адӕн кӕчи сӕ фӕндонтӕ сгъӕр кодтонцӕ, мах мӕнӕ фӕндуй исаразун ачи этнолагерь, мах нӕхе фӕндонтӕ сгъӕр кодтан, ма ачи анз мах фӕндонтӕ рамулдтонцӕ, уотӕ зӕгъӕн. Гӕнӕн ес иннӕ анз рамолдзӕй еске ӕндӕр. Миннацпа райдайуй ӕвзарун, кӕчи фӕндонтӕ цӕттӕ никки хуӕздӕр. Хорзӕр фидӕн аз дӕр та уыдзӕн этнолагерь. Уымӕ исты ногдзинӕдтӕ хъавут бахӕссынмӕ? Ӕнӕмӕнг фӕллой ныртӕккӕ нӕма схъӕр кӕндзӕнӕн, уобӕл гъӕуй дзӕбӕх рагъуди кӕнун, цӕмӕй исӕй аразӕн, уомӕн ӕма ныртӕккӕ нӕма игъӕр кӕнун, уотӕ зӕгъдзӕнӕн нӕма. Владимир, ды хъавыс фидӕны этнолагерь та ногӕй бацархайын? Фӕнды мӕ иннӕ ног этнолагермӕ ӕрбацӕуӕн, фӕлӕ уый тыххӕй мӕ ӕз хъуыды кӕнын, мӕ фылдӕр адӕм базондзысты ацы этнолагеры тыххӕй, фылдӕр ирӕттӕ. Мӕ мах азӕй-азмӕ фылдӕр фылдӕр куы кӕнӕм, уӕд этнолагерь дӕр фылдӕр знаменитый уыдзӕнис, мӕ фылдӕр адӕм принимать будут участие. И Ома гӕнӕн ис нӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Еныртӕккӕ чадӕн рандӕнцӕ, кӕд ӕй ачанз, они ӕгасидӕр фӕндуй иннӕ наукӕй бабӕр бацӕун. Хорз бамбӕрстон. Цавӕр ӕндӕр мадзӕлттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Ерманы ӕндӕр бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕм? Кӕд уый тыххӕй дӕр исты зонӕм, уӕд ма йӕ зӕгъӕм. Этнолагеры уӕлдай. Науой мӕ бон зӕгъун нӕй, уомӕн ӕма мӕмӕ айдагъ мӕнӕ хабар хаудтӕй этнолагерь гъудӕй искӕнун хуарз исаразун ма ечи бар нӕхемӕ райстан, се кодтан. Хорз, Владимир, фӕстаг фарста дӕм ратдзӕн. Ды ацы хатт этнолагерь куыд азиумӕ разӕй баззадтӕ, нӕ? Алцыдӕр дӕ зӕрдӕм фӕцыди? Алцыдӕр мӕ зӕрдӕм фӕцыдис. Фӕстаг авдаз ӕз Ирыстоны фӕсардтӕн мӕ сыгъдау нын скодтой, мӕ сӕ скодтой. Ахӕм ӕндӕр хуызӕн никӕм нӕ федтон иннӕ бӕстӕты. Уый тыххӕй гӕсгӕ уӕд ӕм афтӕ хъарм мӕ ахӕм джах не фӕкӕсын чырыстон хуызӕн. Мӕ Ацы хъармдзинады тыххӕй иннӕ ирӕттӕ дӕр хъуамӕ ссарой нӕ бӕстӕ ӕмӕ феной сӕ Ирыстоны зӕххы хуызӕн ӕмӕ адӕм нӕ куыд уарзынц, уӕддӕр. Хорз бамбӕрстон, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсыстӕм, ӕндӕр уазджытӕм дӕр нӕ. Бузныг уын зӕгъдзӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ноджы ӕнтыстдзинӕдтӕ ма уын бантысӕд. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыдысты этнолагерь 2019-ы минӕвӕрттӕ. Ныхас кодтам, йӕ архайджытӕ ногӕй цы базыдтой, сӕ райгуырӕн бынаты тыххӕй ӕмӕ цавӕр кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, ууыл.